Check. Hello. Check. Check. Hello, check, check. Check. Hello, check. Hello, hello. Hello, check, check. Hello, check, hello, check. Hello, check. Hello, check. Hikathā manglāwui zatkhangli, ithum ishi Masot Khon team li invite sākhamiwui vang ningshihaira kaji rimeikapta hāngngaiya. Ishiwui vangva chingya hina khanao ngasāhaora. Chieina nathumna ithumli ningtonglāk eina lumlāk eina welcome sāmikahai, ngayurpamkahai chi phaninglaga Vareli ningshiya. Zatvākida khalei atamlila, atam atamli ngasolikhavai, Varena khamong shomikha ithum ngarumluishitsa kaji hi hāngngaiya. Ningshilāk haira kho, Varena somiranu. Ithum aja khanaowa sāda laa kathum sāra. Rimeikapta sāki kaji laava hina. Thingnā awon thāda mirin shisālala ya. Wonda wonkha Varewui vang wonra. Leichui muiya thāda hunkhawui vang mang sālala, Varewui vang yaokharā ngasāra kaji hi ithum sāra. Thingnā awon thāda mirin shisālala, wonda wonkha nawui vang wonra. Leichui muiya thāda hunkha manglala, nawui vang yaokharā ngasāra. Mirin hi singkhamiya nawui vang ringra, iphasā ivānglā chigatta, iwui khaksuila nawui vang sāra, iwui pheipāngla nawui vang ngathachingra, reikhamataiya. Okathuiwui khanā chāli mangarummara, ngakhai khamirin mashungda ringra. Wiya ningsuitākha paimang sālala, makhanang ina nawuila sāra. Mirin hi singkhamiya nawui vang ringra, iphasā imanglā chigatta, iwui khaksuila nawui vang sāra, iwui pheipāngla nawui vang ngathachingra, reikhamataiya. Mirin hi singkhamiya nawui vang ringra, iphasā imanglā chigatta, iwui khaksuila nawui vang sāra, iwui pheipāngla nawui vang ngathachingra, reikhamataiya. Amen. sāphonda, angangnao thāda rāpharā, khamashung leikashi lemmet, ana rāda rāchitheimi, krush tung chili Jishu kathi, china pāngmi malung khavāt, morei hupda ali parda, ashee china kharing miya. Chikhur chili, chizan haili, tangkhamangna shiren haili, hakkhamahā zimiksholi, ngakarthida ringli haira. Ana khayui tungli nganing, narkahaili chihomiya, i awuina, a iwuina, Khristawui asheena lokhui. Kathila mangachima, Khristana khami pangshapna, khanao khaksui eina tangda, Jishuna ili thanmira. Meifa pangshap miwui kasui, china makhuithuilākmara, ala tungda shim hongthang, awui pangshap lungli ringra. Meifa pangshap miwui kasui, china makhuithuilākmara, ala tungda shim hongthang, awui pangshap lungli ringra. Amen. Check, hello. Ina vānao thāda kazingramli yongkai, kachot kachāng mangaphangra, rikachāng kathaila marāshungmara. Ngaleili tātungthang honna kayākha paida kaihao iwuklung, kachihān malei kachi thāda paisoreina suitai shitkasang. Latui latuida hāngmilu. Latui latuida hāngmilu. Nana ili leishiya kachi, nana ili leishiya kachi, imikna theikapai otmangli ninglumhao, pheikar kachi khangachee re. Hiyākha ngazanlakha kathāda sāra, latui latuida hāng Kachei Proho nawui nganai khami leishichinga, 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 Jishuna ili. Leishichinga, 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 Jishuna ili. Leishichinga, Jishuna ili. Amen. Praise God. Check. Saikorana nganingkalaga ithumwui opening prayer hi sākhavai sāsa. Shika seihā sāsa. Wuklung katheiya Kasā Akhava Varivara, ithumli thangkachida huikhui khavai kala khamashung khangarongli thanzatmi khavai ngayuikhami vang ningshikho. Okathui hili sikafu kachot kachāng tangkhamangna kuinamlala, nawui leikashi pangshap kala lukhamashanna ngasomida lei kajiwui vang, ithum ninglumda chingri kahai vang ningshi. Laa sāmi kahai masot khon, hapta akha peida ithumli ngayurrāmida, nana somi kahai athishurda shichinda, Avā ithumwui wuklung sāzakhami vang ningshi. Athumwui ministry lila nawui manglāna ngasomida, mikumo wuklung khamarar yuikhui kashapa ministry ngasāngasakmilu. Kala nali thangkachida, khangkāda, nawui ming tekmatei khavai athumwui mirin eina shākhi sāchingranu. Arui ngayā program hili Manglā Katharana ngasomida, nawui maramli nganākakhui kala shākakhui mang maningla, kha program hili sharuk khuida khalei saikorana chizuda khalei Khrista mashāli theikhuida, ithum avavana khuikasang, kala atam kachida hamsang kathei, tamchithei kapai wuklung ithumli sangmiushitlu. Ithumwui wuklung samthāmilu Jishu. Kala program hi, Avā, ithumwui makakashung kachungkha leisai chila, khavāt kachungkha leisai chila, na zangkhamiwui vang athei khamathei ngasārakranu. Saikora hi nawui pāngli horsangwuishitda leili, ithumna seihā sāda khalei hi, ithumli krush li thikhamiya Jishu Khrista, kala chimangla maningla, moreiwui pangshap, okathuiwui makaphā, tangkhamang kathili yuikakhuiya, ringlui kahaiya Khristawui ming singda ithumna saikora kuimashunda seihā sāli, lumashanda kakhuisangmilu. Amen. Arui atam hi doctor na kashika khuihaora, ana rākhuimiranu. Ringkaphā ngazin, aja hina ithumwui ngazin ngazinwui gospel message ajana khanaona. Chieina aja laa khangarum nathum saikora khamahai ngasāra kahaira kaji chi hāngngaiya. Aja arui atam hitharanli kashikha masot khonpa shili acknowledge sāngaiya. Chieina nathumli request sāngai, hili kashikha shokningmilo. Laga Doctor Paoringna lāro. Ajawui Happy Living Gospel Meeting, Gospel Festival hili Varivarāwui vangda ithumna program hi mapung phāmei khavai laa sākahaina khangachonmilu da masot khonpa shili khangakao tharanli athumna Varivarāwui ningai zanglaga wuklungli kakasat leimilaga mathān thupthup eina ithumna kapo chili mataimeida athumna response sākhamiwui vang ringphā kachangkhata. Athumwui laa sākahaina kala athumli yarkhai kharok chi athumna mathālāk eina shichinlaga Varivarāli chikat chaoda humble sālāk kahaiya attitude eina aja lāshungda date 16 eina haophok, date 19 eina haophoklaga aja lāshungda athumna Varivarāwui vang laakhon eina masot mirā kahaina, kala athumwui laakhon hi ithumwui TD pashina YouTube li broadcast sāmilaga okathui katongna khanganā samphang haina. Arui atam hitharanli athumli ningshi kachangkhat haira kaji chi hāngngaiya. Athumwui Varivarāwui vang athumna hithāda ministry laa sak eina masot kachikat, khang kachikat kasā saikora hi mataimeida ungkashung ngasāranu kaji chi ishi gospel meeting wui committee shong eina nathumli chithāda hāngngaiya. Kala chieina ngasoda Varivarāna mataimeida sokhami ngasāranu kaji chila hāngsangngaiya. Nathumwui shimkhur eina da vāshungda, kala nathum phasā kaphāla samphangda, kala ringkaphā kaji hi Varivarāna sokhami ngasāranu kaji chi hāngngaiya. Athumwui vang ithumna katongana seihā masāmisai chila ishiwui ajiwui mataimeithui kaji Doctor Paoringna kashi eina seihā sāmira, kala athumlila ringkaphāwui pāngrānnao rākha sāngai. Akhashida nathumna azak hi, akhashida nathum mamachut sārdo. Yur sārina kajipa do? Apāng akha sākhang, hili yang nathum theisāra yang, Chungsanglana kajipa? Theisāra yang, Thotsembina yang, chieina Phayo yang, chieina akha leifui, Reiminao. Reiminao, shong leidre. Athum hi akhana mathāmei kaji, akhana mathāmeisā, laa akhana sā, akhawui mathāmeisā thāda, kajipana thāda mathākhameira chi hāngshinai mathāsārai da, ningshi kachangkhat haira kho chi hāngngai. Thapro. Thapro Jopsang. Athumwui akhon mathānai. Akhon khamathā mang maningla, athum hi ngarāra mathānai. Chimang maningla, akhakra shimnai. Varena nathumwui ministry hili somida mi kachungkhali kazingram kaho chili vākhavai ithumna seihā sāsa. May the good Lord bless you in your ministry. You never know how much blessing you bring to the church, to the society, and God's people. Varewui miyurli kayākha nathumna sokhami chi khuirāmida leira khala kaji ithumna mahāngrarmara. Kha kazingramli ngasok kapam chitharan, athumwui laa kasā hiwui vang eina i kazingramli kapamna da thangkha mathangkha nathumli lāsang, mi kachungkhana lāsang kaphang samphangra. Chieina nathumwui akhava kapā da. Ai, Varewui ministry re. Ngaraichā sāra kho. Athumwui laa nganāngainai da. Ishi irangrarira laa sāngasakka jo. Program li matangmanei. Kha athum shokkahai eina ishi irangrarla tandi eina laa sāngasakra. Chieina, after their departure, my grandchildren will sing their song. Hello. Ishiwui shong eina, ishiwui ministry maramli kashikha nathumli chitheingaiya. Atam masangmara. Ithum hi testimony leiserlaga khare atamli ngateiteida laa sāzatsāya. Da Vareshi laala sā, okathuiwui laala sā, da ringkasā mi ava sera. Chieina Varivarāwui khangarānwui alungli ithumli akha sāngasaklaga, ithumwui mirin khararchan chi ngasunkhuilaga group hithāda semkakhuina. Chiwui einava ithum Varivarāwui laali masot khami laa vang sāra kajiwui commitment leilaga ithum hi group akha hi longnao hi kasemna. Chiwui eina mayangungluilākrang ko. Ina zatpākida leida khalei hilila ithum vang seihā sāmilu. Na kakhaneli ithum hi ministry sāda lei ko. ithumna matailāk eina shanaobingli focus sāya ishiwui ministry hi. Chieina atam atamli hithāda laa sālaga hili samkaphang chieina, or church li laa sālaga athumna offering wui samkaphang chieina ithumna khu Varivarāwui tui athā yaothākhavai ya, apam, katā apam thāda camp kathā masākharar apam chi yanglaga ithumna chili vālaga camp sāmida kum kaji chida sāmiya, marakhali kum akhali khanishi sā, marakhali kum akhali akhashi sā. Kala rimeinaowui ministry la sāya, haklāk machisāla atam atamli ishina rimeinaobingli samphanglaga athumwui khararchan nganālaga chithāda ministry sādalei. Chieina nathumna, okay. Chieina ishiwui alung hilila, ava avā kaikha, ithumwui ava avā HIV positive kakazā zanga. Chiwui eina ithumli Varena kachungkha mikrak ngasakta, ithum thāda anaongarā chotda leida khaleibingwui vangda machukvālaga HIV positive bingwuilila atam atamli samphanglaga chi ministry la sādalei, naongarābingli or ava avāli encourage sālaga chi ministry la sādalei. Chieina ithumwui hi laa kasāmang maningmana chi hi nathumli theingasakngaiya, ithum lungsanlāk eina sādalei kho chi hi. Laga ithumli Varena urgency chi theingasaklaga kachangkhat ithum wuklung chi, chi leilāklei kho. Chieina ithumna naoda atamlila khangachonla pora sāra, seihā sak einala or anything. Chieina nathumna ngahānkāmilu, ithum sāda khalei hi Varewui wungram tekmatei khavaiwui vangna chi hi. Chi hānglaga hina tanghaoke. I mangranda sāngam tuira ya, chieina. Sorry. Nathumwui vang, ina pastor akha sāda seihā sāmi chong. Hi leikashi Avā Varivara, arui zara ngarāna akhon mathālāk eina laa sāmihaira. Only heaven can tell how much blessing they have brought to our congregation. Chieina Proho nana athumli mataimeida somida, akhon akhakmang khamathā maningla, athumwui ministry katongali somida, kachungkhali ringphāngasakmilu, ningchingli kahai program chi athumwui mission ngasāranu. Ara athumnala ithumli ministry kachungkha khuirāmihaira, chiwui vang ningshi, athumlila somilu, athumna laa kasā hi eina athum khalatta nali shitsangmei khavai, kala mi kachivali nali theingasak khavai ngasāngasakmilu, ashi athumwui so shimkhur katongalila somilu da khani makakā Jishu ming singda kapona. Amen. Varena somiranu jo, ningphānailu ko jo. Jo, jo, jo. Jo, jo. Okay, children. Benji, ishi ira kathum leidei. Kharar china Benji. Chieina kakhane china Danica. Chieina kakathum china Tony da hoi. Chieina athumna laa sā, ara laa sāmira nathumwui vang. To, microphone chi athumli mihaowa. Come, come. Hi nao khararna. Awon hoi. You hold. He's not gonna sing, but I need another stand. Stand. Okay, okay. No, he's not. He's not gonna sing. Okay, it's okay. Awui, hingmiao, nang singmiao tu. With Jesus in the family. No. What? What song you sing? I've decided. Yeah, I have decided. You tell her, we will sing, I have decided. gonna sing I Have Decided. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Ajava khanaowa ngazin sāthuida atam kateokha khuihaoli. Ishiwuili achunthang USA wui eina, California wui eina khaung group chili paida mung achunthang ishiwui gospel concert sāthang hon, inaugural sāthang hon chi mungrang sā kaji group khalei haowa. Chieina athumli acknowledge sākhangaina, azak chi chitheikhangaina. We would like to welcome some of our dignitaries who have come from abroad. As you were not there in the first day of the program, so I would like to welcome you on stage, Pastor Daniel Ocampo, please. Ana week of prayer li khuikhamina, school li. And then Benjamin Nirati. Benjamin, yes, please come on stage. And then Awon Nirati, Awon, and then Benji already there, no? And then Danica already there. And then Donovan Nirati, Donovan already there, three of them. Joy Ragui, Joy, please. And then John Ragui and Grace Ragui. We would like to welcome you also here in Ukhrul. Hope you'll enjoy your stay. And then, as a token of our appreciation and love, we would like to give you some gift. Hi ajawui ithumwui gospel, Happy Living Gospel wui meeting hili ungtommida khalei team bing chi sāra hi athumwui family ngarābingna, athumna hiran kathā tunglaga Varivarāwui vang, Varivarāwui ming tekmatei khavai, khangchikat khavai, ithumli ungrummilaga hithāda khaung hi mataimeida athumlila sokhami sāranu kajina. I would like that you have come all the way to join us here in this gospel meeting, and you have brought us lots of blessing to the people out here. And may you also be blessed as you serve the Lord by organizing such a Happy Living Gospel meeting and festival. I hope you will see again also. If God permits, we'll organize this such meeting in the near future also again. Pānglaga phemipaiya. Now you look more handsome also with the color. We have some bags and some cultural for the female. Kateonaopa chili miki jira. Kateonaopa chi masamphangrakha, awuila zangna lālālāktra. Kateopa chili ngachāmihaora. For your memory. Yeah, now he looks real like Tangkhul now. Nathum katong hi Tangkhul thāhaira, you really look like Tangkhul now. Yes, yes. Thāna yang? One more. Ma katheinao kha. Yang mi hi matheimada kānthuinai kha. Now everyone got. Yeah. Thank you so much, no? May God bless you all. Check. Check, check. Ithum akha eina akha eina tangdala welcome sāngaroksa, chieina nawui left, right, wui yāshong turn sālaga Happy Sabbath nawui ningai mathānai da wish kasā ngarok haosa ishi vang rang. I would like to welcome our conference leaders. Pastor Belum eina ishi Sir Akhamra welcome sādalei, ishiwui program hi rāngarummidalei. Arui kashi kazat vāki kaji program hina highlight kasāmikei. Arui hi health talk leira, Doctor Kapangring S na khuimira, laga special song kathum leilei. Aram mahāngwuikei mathang mathang eina kākhavai sāsei. Khare sāda Ili Home and Friends, chiwui thili, Echoes of Hope na sāmira, laga khanao sāda MM School vāshina ready sāmilei, staff bingna, chieina hi mathang mathangda khuikhavai sāsei. Arui hi ishi Doctor Kapangringli health talk wui maramli welcome sādalei, ana atam rākhuimiranu. Latluishitda ringphālāk eina program hi kupsangrumphai sāse. Achira health talk hi nathumna khanganā mang eina maningla otsak eina nathum katongli thāda ngateida makhuimiro, Adventist wui colony akhana hi. Adventist na health principle li panglāk eina ishina mei kaji masheipaimana, charup masheipaimana, coffee mamangmana, chana mamangmana, othai, othaida nathumna Adventist pāshili kachungkha kahāng kaji chi, kachangkhat eina, hi a part of that, yang, hi ngasādalei kho kaji chi hāngkhangaina. Kakhanelina, ithumwui Costa Rica li khalei Nicoya kaho apam chili, chili aruiwui blue zone apam akha leiya. Kakathumana Sardinia, Italy li akha leiya, chieina Ikaria, Greece li akha lei, chieina last pa china Japan li, ithumwui Okinawa kaji apam hili, hi phangā hili blue zone hoi okathuina. Khiwuivang eina athumbing chili okkapai mi kachungkha zingkum shāshārangda okathui kachungkha khalei vang. Hili okathuiwui aruihonwui life expectancy India wui eina yanglu jiakha India wui mi average eina okathui hi zingkum 70 hina average ngasāi da kahāngna. As, ada okathui katongwui eina yangakhava 73 hina average kasāna. Arui aruiwui zatkhanā hi. Da India va okathui average li nemmeida okkapai kaji hi 70 li zata kajina. Da chi athangwui Sardinia li okathui, Centenary athumwui okkapai mibingwui azak akha khanina kachitheina, nathumna da yanglaga thāda ithum hila himang sāpaini khala kaji chi machuksa yang, athumwui, athumna khi sāmei kaji thāda exercise ayur, athumwui miyurbing sāra hi, thāda ina ama, thāda ama chi thāda kachithei kasāna, athum hithāda otsak sāi ji. Ara, hili ithumna phaptā kaji pava, khiwuivang eina, apam phangā hili centenarians, zingkum shāshā okathui kachungkha leikahai khiwuivang khala kaji hi ithumna phaptārumsa. Researchers bingna phākashok athishurda athumwui lifestyle hi khangatei ji, miwui eina. Athumwui physical activities, aya ithumna exercise wui health talk nganaira ishiwui resource person wui eina, athum hi exercise kachithāda ayur exercise sākhala kaji maram lei ji. Chieina athum hi stress, wuk kakhanang, kachot, ningkachot kaji hi teomeikharda mi khangachāwui eina athum hina teomei ji. Chieina chiwui thili athum hi rich social interaction, mili, mi zaingarui zangshun kaji, yang, ngasotnao chungshun kaji, socialize sāshun kaji, kajiwui otsak hi athumwuili leiko. Chieina athumwui food kashak kazā yur hi kachithā zākhala kaji athumwui hi ithumna shikhui kapai kachungkha leida aja. Kala athumwui maram akhana athumwui kazāt ayurwui incidence hi teolāka kaji hi, hi character bing hina athumli blue zone li remark kasā group ngasāngasaka da hānga. Kateokha ithumna thukmeida yangsa, ara athumwui lifestyle bing hi kathāda, miyurbing hina kathāda okthuikhare kajili rimeikapta athumna hāngda khalei, athumwuili thāda common sāphalung kaji, athum katonga athang hāngda khalei apam phangābing chili okthuiya miyurbingwuili common sāmeithui kaji, athumwui kashak kazā mataimeithui kajina 95% of their diet. Yang athumwui kashak kazā hi shākhawui, akhum shākhawuili 95 hi plant based, yang ithumwui thingnā rahā, yang athei arai, hiwui sharuk hi athumna khamataiya athumwui kashak kazā chi chingsai chiko, 95%. Mamalairo. Kakhaneli, athumwui sā kashaiwui maramli khangshānli, kachāng akhali five times per month, kachāng akhali phangāshida sā kashaiwui incidence lei ji athum hi. Yang, chākha ithum eina athum hi kateokha thāda ngahaoyangsa, ithumna sā kashai hi kayākha toimeili, athumna kayākha matoimeimali yang. Chi athumwui arui hāngda khalei blue zone li okthuiya miyurbing chiwui maram kahāng ko. Chieina khamateli lāda khalei tharanli, hili hāngda khalei pava, athum kathembingna research sālaga phākashok kaji hi, ithumwui sā makashai kaji maram hina, ithumwui matailāk eina amalungwui heart disease kala cancer kaji hi kachungkha suitāngasaka da phāshokki ji. Chieina athumwui, athangwui hāngda khalei Sardinia li okathui blue zone ayur akha apam chili athumna shikachin kashak kazā ayur akha hi, ithumwui khaiwui ayur, tarali, tarawui eina phākakhuiya ayurbing, khaiwui ayurbing hili ithumwui omega 3 fatty acid da zanga. Hi important sālāk kahai hi phasāli khili ngachonkhala jilaga, ithumwui heart eina brain, amalung eina kuingatok, phasāwui part li important sāmeithui kaji chi akuingatok papamei, maningmala, amalung papamei. Hili omega 3 fatty acid kaji hi phāya, chieina ithumna khai kashai hi phāya, sā kashailiva khai kashai phāmeiya kaji hi chiwui vang eina ithumna kahāngna chi. Ara hili akhapana Okinawa, athangwui Japan wui apam akhali kapambingwui chānjam akha lei ji, Hara Hachibu ji ji, nathum maphaningungra nikhala, Hara Hachibu jiakhava, zat phākazā tharanli mathonāranglakha ngasāmhaowa ji athum hi. Yang, 80% full sāhaiakha, ithumva zālaga thohaira jiakha thokahai tung chili mothei zāsanglaga, chiwui thili rasgulla shailaga, chiwui thili katai chi makhuisanglaga ngathān kachinda. Ha? Chi ithumwui khangachā zatkhanā de, thohaira kaji tharanli, chili shaikaphāphā chi kashokmannao kachinda. Chieina arui hāngda khalei Japan wui apamli athumna zatkhanā style hi khikha Hara Hachibu kaji kathāda. Thonhai eina ngasāmkahaina athumwui, athumna zatkhanā style hi. Thonhākahai hi athumwuili mazatnāmana da hāng ko. Da chi ithum mashikhuirar nikhala chiwui kaphāva leikahaili dai. Yang, chieina hili hāngda khalei pava, ithumna zat kazā atamli, katot hi ithumva theihaira jiakha, ada kating kachip tākahai hi ithumwui khangachāna. Kapai eina kazā hi chieina ithum mazāngaimada yang, pāng eina kazā hi thakmeipaiomu. Chieina yanglaga ithumva kachamnaowui group sāsāraokida, ana zangkān otpaishina, ana shankān marpaishina da, yang, seihā kasā atamlila, i kachipa khuira kaji machukhaisai da, ithum khamachuk kachuk khamate, da thāda, hāngda, hāngkhangai pava, phākazā tharanli ngairon ngairon eina zālu da hāng ko hili arui, ajawui topic hina kahāng. Ngaironda kazā hina khi hāngkhala jilaga, na ngairon ngaironda kazā tharanli, kachungkha mazāranglakha, nawui hormone akha, na hi thohaira kajiwui signal akha kharāwui hormone chi release sāhaowa ji. Yang atam chi zangsaklaga nana kateoteo eina ngairon ngaironda kazā hiwui vang eina. Ithum naongarābingli marakhareva, kakharar ngavai, sāda aruirui mazāra nawui mangā marā kaji kakharar lei. Kha hiwui kaphāra leipamli. Ithum khararnaobing, zat kachungchung mazākhavai hotnāsa jiakha ngairon eina zāra. Laga ngaironda sheikhanaknaklaga zālaga mathenbing chi, thāda yang, stylish sālāk eina zālaga nawui chitharanli, arama mangā vākahai tharanli nawui kathokahaiwui sensation chi laora da hānga. Chithākha na overeating masāmara, obese masāmara kaji, chiwui formula vangna hi mamalaisa. Chieina hili, akha blue zone bingwui mibing hina kasā ot ngarut akhana khikhala jilaga, ngazin shong kharā tharanli teomeithui kaji kashakazā meal, yang, khui, ngashunshong kashi kapi kakhui kaji hi phāya kaji chi ithum chila mamalaisa, ngayāshong kapi mang maningla. Naomeithuida health talk li nathumli take home message. Achina khanaowana, health talk la achina kupaira. Nathum kachungkha shikhui shākhuihaira. Otsak eina sākhavai sāsa, rimeikapta ithumwui mirin hi apong kachungkha eina ithumna improve sākhavai alungli, ithumwui acham aram hi ithumna seihā kasā, hotkhanā chili mapung phāmeipai khavai da seihā kasā kaji hi khamataiya akha ngasāra, kala khararnaobingli, kala rarkhameibingli khayākashi khami, respect khami chi ithumwui, chila ithumwui, ithumna sākhangai akhana, china nali lingkaphā kachungkha samphangra da hānga, kala ngashunshong kashikha minute 10, minute 15 shikha, kashikha mathukha khuikhui kaji chi phārāka kaji mamalaisa, happy hour, lingkaphā atam hi ithum khalattana create sāra, ngasotnao kasāthāva, thāda shipur kahai kaji hi ngavaiya mi hi, maringphā kathei thāda. Chieina ngasotnaoli interact sālaga, mili, miwui eina nana lingkaphā samphang kaji kha, nawuili khalei ot hi mi kashok kaji hi khamataiya akhana. Ithumna hānga, nawui phatikomnao rarkahai chi kateokha, phaorkhuiakha mili yaokhavā, nawui theishuinao hānglaga mili yaokashai, hithāda kateoteo otsak hina nali lingkaphā kachungkha samphang ngasaka kaji hi mamalaisa. Four pillars of hili ithumna matailāk eina, aja ithumna health wuili, health talk li hāngkhangai pava, physical activities, ithumna phasā hi engine thāda haolaga marao khangasak, ashee matar khangasak kaji hi darkar sāphalunga kaji mamalaisa. Hina ithumwui phasā kachungkha samthaiya, kala china shairan rashokngasak, ngachir shokkhangasak kajili phasāwui khamakhao kachungkha chihokshokna, ithumna shairan makashok eina, tara chungda makhamang eina phasāli khamakhaobing hi kachungkha panpamlaga china phasā chotkhangasak kaji chi leingasak kaji mamalaisa. Social connect, interconnectedness, ithum hi society li okthui social being sāda kida, ithum akha eina akha leishi theingarokra. Yang mili thāda negative mang eina, khamashat mang eina, chithāda kasā hina lingkaphā masamphangmana, kha mili masotmi thei, mili khangchikat thei, ngachonmi thei, hithāda hina ithumli lingkaphā samphangra, ngasotnao chungmeida ithumna leikhavai sāsa, ithumwui mirin hi zingkum mashanlu, kha ngasotnao chungkhamei shanlu, kajina yang, years are counted by friends, not by age da. Chithāda ithum ngasotnao chungmeida semlaga, theikhamsui chungmeilaga, nawui connectivity hi chungmeilaga khalei chitharanli, nawui mirinla ringphāmeira kaji chi mamalaisa, kala chi langmeida, ithumwui kashakazā athang hāngda khalei plant-based thingnā rāha athei arai kashai kaji hi important sākachangkhat leira kaji, sākachangkhat lei kaji hi ithum nganingtit sailaga chiwui athishurda okthuiakha, phasā rangvengmeira, okpaimeira, laga mirin ringphāmeira kaji hāngngai. Aja ithumwui hili blue zone athang ina kahāng mi phangā mang hāngmana, kha phangā chiva ningkhan sāpharo. Ithumwuili katharuka blue zone akha create sāsa, chi kapang sāra khala jiakha na ing sāsa. Yang, nana pamkhavai apam, nawui family chi blue zone akha ngasāngasakluisa, laga ithum hila okathuiwui apam phangā mang mang sāra, katharuka chi ithum sālaga, ithumla centenarian, zingkum shāshā kakā ngasāsersa kaji hi hāngsangngai. Aja ringphā kachangkhat, ithumwui California wui eina wukhung ithumwui Loma Linda wui eina ithumwui blue zone wui apam akhali leida khalei chili ot kasā miyur kachungkha ungda lei, kala hi Loma Linda University kala Loma Linda kaji California li khalei kaji apam hi Adventist wui headquarter akhana, Adventist na health phasārin kajili panglāk eina promote sāda khalei hi mashunga kaji hi ithum acknowledge sāluishitda lei, chieina ithumna phasā phālaga okthui kaji hi ithumwui sākhangai akha, ringphāda okthui kaji kha, Varivarali masotmida okthui kaji kha, ithumwui phasā phāphalungra kaji hi mamalaisa, laga chiwui athishurda okthui chitharanli, nawui mirin ringphāmeiranu, iwui mirin ringphākhamei ngasāra, kha sāngkhokpailaga Varivarali mataimeida khangchikatsa, laga sāpaiakha mathithira phonda kazingram kākahai group chila ngasāpaikhavai sāsa kaji chi kashi health talk na, ningshishire. Doctor Kapangringli ningshilāk haira. Chimangla maningla achonnang eina khuirāmi kahai ishi doctors bing, mathālāk eina present sāmi kahai chiwui vang ningshilāk haira kho kaji hāngngai. Ara ithumna laa hi nganā mamanda, ishiwui preacher li ngarai khavai sāsei, khare sāda ili homai nao ngasotnaobingna khuimiranu kala chiwui thili ithumwui mayarnaobingwui voice nganāngarum khavai sāra, Echoes of Hope pāshina kakhuimiranu, chiwui thili khanaoli ishi MM School pāshiwui staff pāshina kharā khuimiranu, ningshilāk haira. Ringphā Sabbath. Aja ishina laa sā chi hiwui title na Lord God Almighty, hina laa compose kasā laa akhanai. He will wipe all tears from our eyes. There would be no more death, no more grief, no more crying or pain. 'Cause the Holy Spirit said, "I'll put my laws in their heart, write them on their minds. This the covenant I'll make with them." He will come a second time, not to deal with sin, but to save those who are waiting for him. Lord God Almighty, how great wonders you are. Lord God Almighty, I give my soul to you, though it's not my God, God Almighty, how great and wondrous you are, Lord God Almighty, I give my heart to you. He will wipe all tears from our eyes. There would be no more death, no more grief or crying or pain. Jesus, the Holy Spirit said, I'll put my laws in their heart and write them on their minds. Is the covenant I'll make with them. He will come a second time, not to deal with sin, but to save those who are waiting for him. And the Holy Spirit say, I'll put my laws in their heart and write them on their minds. This is the covenant I'll make with them. He will come a second time, not to deal with sin, but to save those who are waiting for Lord God Almighty, how great and high to you. He will come a second time, not to deal with sin, but to save those who are waiting for him. He'll come a second time, not to deal with sin, but to save those who are waiting for him. Check. Hello, check. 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 Hello, check. I once was lost in sin, but Jesus took me in. And then a little light from heaven filled my soul. He bathed my heart in love and wrote my name above. And just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry. He will answer by and by. When you feel a little prayer will turn in, you will know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes me right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care. And just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear hear our faintest cry. He will answer by and by. Now when you feel a little prayer wheel turning, you will know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right. And you will find a little talk with Jesus makes it right. Good evening. Ringkaphā ngazin. I've been in Ukhrul for one week. I Ukhrulli ungda hapta akha kashunghaira. And there's one thing I've learned. Ina akha theikakhui lei. No matter what the meeting is, no matter what the meeting is, khi kachikathā meeting sārada, meeting kachida, it has to last at least 3 hours. Pung 3, meeting kachida pung 3 kapharumra. So this meeting has just started. Don't worry. Meeting hi haophok thāda, makhanangsa. Today we're going to talk about Jesus knows his sheep. Aja ngazin ithumna Jishuna awui yaonaobingli theiya kaji maramli ngaphengumsa. It's a sermon about the church. It's a sermon about the church. Church wui maramli ngapheisa kajina. And about baptism. Kala baptism wui maramli. I was baptized 50 years ago into the Seventh-day Adventist Church. Seventh-day Adventist kasā, sākhavai baptize kasā zingkum 50 kahaira. And it's the best thing that ever happened in my life. Iwui vangva chi ringphāmeithui kaji, phāmeithui kaji akhalāka. Our sermon begins with Psalms 23, verse 1. Ithumwui aja ngazinwui khare verse sāda Psalms Laa kapi kasang 23 wui. Now, I don't know if people in Ukhrul know much about sheep. Ukhrulliva yao maramli chunglāk eina kathei mi maleimara. I haven't seen any sheep around here. Is that true? Hiriva i hapta kha ungpamlaga yao akhashi tara matheirākranga. You should go to Mongolia. Mongolia li vāshi kajiva. Mongolia has 3 million people. Mongolia li mi million 3 leiya. And 33 million sheep. Yaova million 33 lei. Psalms 23, verse 1. Laa kapi kasang 23 wui verse 1 chi. The Lord Proho is iwui, iwui, my shepherd. Kahomana. I shall not want. Chiwui vang eina ina khikha makhanangmara. The Bible says, "The Lord." Bible na Proho kaji hānga. There's only one Lord. Proho hi akhamang leiya. You know, we're here in India. India riva. And the Hindu religion is a very ancient religion. Hindu hina khamataiya dharma sāda leiya, kala hi achālakhawui. As you know, there's millions of Hindu gods. Hi Hindu bing vang kameo thing thing lei. But in the Bible, Bible liva, it says, "The Lord," there's only one God, one Lord. Bible na ithum vangva Varivara hi akhamangmana, Proho kaji chi akhamang chili kahāngna. And the word Lord means he should be in control of our lives. Ithumna Proho kaji tharan, ana ithumwui mirin hi singmida khaleina. The Lord is. Proho hina. That is present today. Ithumna Prohona kaji tharan, arui arui ayāwui hāngda khalei maningmana, akhamawui vang hāngda khalei maningmana, arui aruiwui maramli hāngda khaleina. It doesn't say the Lord used to be my shepherd. Prohona iwui kahoma sāsāya majimana. The Lord must be our shepherd today. Prohona iwui kahomana kaji chi arui aruili hāngda khaleina. Then it says it's my shepherd. Chimang machila iwui kahomana ji. Not my parents' shepherd. Ishāva ishāvāwui kahomana majimana. Or my teacher's shepherd. Iwui ojābingwui kahomana majimana. The Lord must be my shepherd. Proho china iwui kahoma kajina. If the Lord is my shepherd, Proho china iwui kahoma akha, chieina, therefore, chiwui vang eina, that's the only Tangkhul word I know. Chieina, chieina, therefore, I shall not want. Ina ningkashak khavai maleimana. If the Lord is my shepherd, I shall not want. Prohona iwui kahomana jiakha i ningkashak khavai maleimana. And the psalm talks about four areas in life where God will take care of us. Laa kapi kasang makada kathum hili maram mati, apong mati hāngmihaidalei. Ithumli Varivarana kathāda yangsangmikhala kaji maramli. First of all, the Lord will be with us in the good times. Varivarana ithumli ringkaphā khamathā atamli ithumli ngayurmiya. It says that the sheep finds himself in the meadow. Ithumli Davidna hāngda khalei hi, yaobing china seizat katim, kaho timrip kahai apamli. The grass is green, the water is clear, the sun is shining. Kahobing chi thaorāk eina leidalei, tara khamathing pamli kala zingham hamdalei. The Lord is with us not only in the good times, but in the bad times. Varivarana ithumli kaphā atam mangli maningla, kashi atamlila ngayurzatmiya. It says, God will be with us in the valley. Varivarana ithumli tampakli, tangkhamang atamlila, when times are dark, tangkhamang atam, kasak atamli. And most importantly, God will be with us in the war zone. Khangama khangashao, rai kashok atam, kasak atamli, Varivarana ithumli nganaimi. Thou preparest a table in the presence of my enemies. Davidna hānga, Varivarana iwui yangkashebingwui mangāli kashak kazā ngarānmi. Even among our enemies, God will take care of us. Ithumwui yangkashebingna kuinam sārala, ithumwui Prohona ithumli. Now, why should we follow the Lord? Khiwuivang eina ithumna Proholi shursikhala? The Bible says, Bible na hānga, "The good shepherd lays down his life for the sheep." John 10:11 chili, kaphā yaokahoma china awui yaobingwui vang awui mirin chikatmiya. The good shepherd Kaphā yaokahoma chi sacrifices his life. awui mirin yaobingwui vang phaphayāmi. I remember I was in China. Ina China li kavā chi phaningunga. And in China, at the beginning of the day, China li zimiksho haokaphok tharan, the boss will line up all his employees, all his workers. Akhava china awui azingli ot kasā saikorali line eina nganingasaka. He lines them up like soldiers. Raimibingli, sipaibingli line eina khanganing thāda nganingasaka. And they all stand at attention like this. Kala ot kasābing chi attention eina katonga nganinga. And then the boss. Chiwui thili akhava china nganing. This is how he talks. Hithāda ana matuiya. Town kachungkachāli church tarākha leingaroka. Baptist churches, Baptist church leiya. Catholic churches, Catholic church leiya. Adventist churches, Adventist churches leiya. Buddhist churches, Buddhist khorumkhavai pamla leiya. Spanish churches, Spanish khamatui church bingla leiya. Pentecostal churches, Pentecostal church leiya. Many churches. Church tarākha lei. Ayur peida lei. But there's only one shepherd. Kha kahom akhamangmana. And Jesus says, Jishuna hānga. There is one shepherd Kahom akha. and one fold. Kala yaoshangra akhamara ji. Paul says, Paulna hānga. For by one Spirit we were all baptized into one body. Phasā akhali rahik sanghai chi, manglā akhamang china rahik khangasakna. The way you enter into the church is through baptism. Church li kazang chi ithumna baptize sālaga church member sākhui. We follow the Baptists as Adventists because they have a correct biblical understanding of conversion and baptism. Amen? Adventist la Baptist bingna baptize kasā thāda sāngasaka, khiwuivang khala jiakha Baptist na sāda khalei chi Bible na tamkachithei mashun baptism chi athumla sāpampamma, chieina Adventist la ngaraichāda sāi. I was baptized as a baby with my twin sister as a Catholic. I angangnao sālaga ili ngashit katā, izar chieina angangnao sālaga Catholic Church li angangnao sāda baptize sāmihaisai. But the Bible only teaches adult baptism. Kha Bible li ithumli angangnaowui baptism matamchitheimana, kha khararnao sāda ina kapangkhuilaga Khrista chiwui huikhamiyana da kapangkhui thei tharan, kapangkhui kashap tharan baptize tharan. What is baptism? Baptism hi khikhala? Why do we put people under the water? Khiwuivang eina tarali ngaphum khangasakkhala? It says in Romans 6, Romans 6wui 4 chili thāda hāngngaidalei. We were buried by baptism into his death. Ithumna tarali ngaphumlaga baptize kasā tharan Khristali thirumhaowa ji. Kala thirumda chiphumhaowa ji. Just as Jesus was put in the grave, Khristali chikhurli phumkahai thāda, we are put under the water to signify that our old self is dead. Ithumli tarali ngaphum ngasakta, ithumwui thuikahai mirin chi, morei mirin chi thikaga phumkahaina kaji sāchitheida chithāda sāi. Everyone who is baptized should show evidence that the old man of sin has died. Baptize kasā mi kachiva china thuikahai mirinli morei sāda ringkasā mirin chi thihaira kaji chi chitheiphalungra. So we are put in the grave, and then it says, so just as Christ was raised from the dead, we too might walk in newness of life. Ithumli chiphumkahai tharan, Khristali chiphumhailaga Khristana ringkhalui thāda, ithumla tarawui chikhur chieina thuida rinthar sangkhuilaga okthuivāki kajina. After I was baptized, I baptize sākahaiwui theiri, my family and friends knew that there had been a change in my life. Iwui shimkhurbing kala ngasotnaobingna iwui mirinli khangachei kharā chi athumna theikhui. I did not change myself. I khalattana ngachei kakhui maningmana. God came into my life and changed my life. Varena iwui mirinli yurzatmida, rāzangmida, iwui mirin ana ngacheimi. And he has changed me every day for the last 50 years. Thuikahai zingkum 50 hili thang kachida Varena ili ngacheimi mamandalei. That's why I'm here in Ukhrul. Chiwuivang eina i Ukhrulli khaungna. Because I want to testify that Jesus changed my life. Kaja Khristana iwui mirin ngacheimihaira, ngacheimidalei kaji chi ina shākhi sāngaida khaungna. And Jesus can change your life. Jishuna iwui mirin ngacheikhami thāda nathumwui mirinla ana ngacheimishapa. He can change your life tonight. Aja ngayā ana ngacheimishapa. God promises, "I will give you a new heart." Ezekiel 36:26 chi Varivarana hithāda ngashitmiya, ina nathumli wuklung kathar mira ji. "I will take away your hard heart, I will give you a soft heart." Nawui mararshap kahai lunghar kathā wuklung chi khuithuimihaida ina asā khavai, khamano wuklung sangmira ji. The greatest miracle in the universe is when God creates a new heart in the life of a sinful person. Okathuili matakhak meithui kaji otsak chi khikhala jiakha Varivarana ithum morei kaphunga makaphā mi ithumwui zakkashi ning chi khuishokmihailaga ningthar sangmida ringthar ringkhangasak china. Jesus came and died so that we could have a new life. Jishuna ithum vang rāthikhami chi, ithum ringthar samphangpai khavai rāthikhami kho. That's why the Lord is my shepherd. Chiwui vang eina Proho hi iwui kahomana. I took this picture in Ukhrul about 17 years ago. Hiwui amei hi i zingkum 17 thuikahai ri yao thu, khung tharan ina amei hi kakhuina, Ukhrulli. It's one of the best pictures I've ever taken in my life. Iwui mirinli amei mathāmeithui kaji kakhui hi, hi akhana. I've probably taken about 60,000 pictures. Amei thing 60,000 shikha khuihaira hi khamathā ri zanga. You see me, I carry my camera around everywhere I go. I ungvā kajida iwui camera thangphunglaga, khuiphunglaga zata. I don't understand the ritual here. Hi khi sāda khalei khala i matheimana. I know it's a marriage. Hi sakkazāwui otsak, sakkazāwui akhana kaji theiya. And what I see here is that people are happy. Hili ina khayang tharan mi saikora ringphālāk eina leida lei. And when you hear the shepherd's voice, ithumna yaokahomwui akhak shā tharan, he puts joy in the heart. Ithumwui ning wuklungli ringkaphā chi ana sangmi. I'd like Pastor Ragui to come up and talk about commitment, baptism, and then after he gives his appeal, I would like to invite up a person I baptized 17 years ago. He's here tonight, and he's gonna give his testimony of what baptism has done for his life. Ina arui Doctor Raguili appeal sākhavai mihaora kala ana sākupkahai thili, zingkum 17wui mamangli Pastor Jim na unglaga evangelism or meeting conduct ungkasāli baptize sākahaiya mi akha zangdalei, ana awui shākhi chi kāmira. Leikashiya shimkhurbing, leikashiya ivānaobing, izar ngarā, ikatong ngarā, kala iwui ngasotnaobing, Pastor Park na mathālāk eina tamchitheira. Kathāda Proho Jishuna ithumwui phāmeikap kaja yaokahoma khala kajiwui maramli tamchitheira. Ithumna Jishuli shitsanga jiakha, ana kahāng thāra, awui thi kashur mi avāva ngasāsa. Khamashunga, ana tamchithei kahai khamashunga shongfa chili zatsa. Kala ana hānga, khamashunga shongfa kazat chi, kachili theikhui, Bible li mathālāk eina, iwui yaonaobingna iwui akhon shāra. Kala Jishuna hāngkahai tuipaobing chi ithumna nganāra da hāngngai. Jishuli kashura bing china awui kahāng nganākha, Jishuna sāra jikahai chi ithumna sāra. Thāda mahāngngaonaora. Thāda mahāngngaonaora. Khamashunga chi sāra. Kala khamashunga church chili zangra. Khamashunga church chi khi da Bible li, Bible na hāngkahai tuibing chili nganākha, kala shurda zatdakha, chili Jishuwui sākhangatha, Jishuli kashura mi chili dei. Ana ishi pastor na hānghaira, nana kachangkhat Jishuli shurngaiakha, awui khamashung chili zatra. Khamashunga church chili zangra da hāng. Kala baptize sāra da hāng. Akhama evangelism hi kuphaokida, nathumna nganāsang kakhui pao kashā, kala Jishuli shurlu kaji pao shāhaokida, khamashunga chili zangngaiakha, kala khamashunga church chili shurngaiakha, Prohona hāngkahai thāda rikra da hāngngai. Rika hi khina kachangkhat kahui sammi kaji maningmanei. Kha rika hi khi eina, ina Jishuli shurla da khāshi shāki kasānei. Akhama ngashunshong, chieina baptism service khuikāra. Nathumna rikahaiakha, nathumna ngashitkahai i Jishuli shurla kaji chi renew sāda, phaningungda, ma i baptize sāhaira da ranluida recommitment mikhavai arui hāngli. Kha nathumna baptize masārang sākha, akhama i baptize sāra, i Jishuli kachangkhat eina shurla, kala ali kahāng khanganao vang, khiwuivang khala jiakha ana ili huimihaira kaji theida, kala Jishuna hi sāra kaji pao khamashung chi hāngkhamiwui vang i shurla da nawui ning kala nawui mirin chigatdakha, mashoilākra Jishuna nali khuisanglaga kazinglam kaho chili vāngasak kajinei. Nali hokhui kajinei. Jishu hiya kaphā leikashiya yaokahomana. Chieina Jishuli ithumwui mirin leishilāk eina homngasaklaga ali shurkhavai sāsa. Chieina arui naodara Doctor Park na ngahānluira, kha arui ina nathumli hāngkhangaiya, nathumna Jishuli shitsangda achara kaji thuikahai atamli rikahaira jiakha, kala pao shārui kaji hi eina ma i awui thi shurshonra jiakha, nathum baptize sākahai nathumbing china pāng khangkāru. Nathum baptize sāhaira jiakha pāng khangkaru, kala pastor na tamchikathei hi i shulluira kaji chi, chikatheina. Ningshilāk haira, Varena nathumli somiranu, kha arui ina kakhane ngahān kaji pava, nathum ngachaili baptize masārang, kha i Jishuli shulla, chieina i aja hili baptize sāhaora jiakha, nathumwui ngachaili chikathā mi leiakha, nathumwui pāng khangkaru. Aja chang masāsai jirara, i thangkha mathangkha baptize sālākra, Jishuwui thi shulla, Jishuna, Jishuli leishiya, ina ali shulla, kala iwui mirin ali chikatra, chithākha kazingram ko chili vak khavā samphangra da phaningda leiakha, nathumwui pāng khangkaingra, nathumwui ngachaili baptize masākhala, masārang kaji, kha thangkha mathangkha i Jishuli iwui mirin chikatra jiakha, nathumwui ngachaili pāng khangkaingra, nathum ngachaili zangda leira, ni Varena nathumli ngasomiranu. Thank you very much. Ningshilāk haira. Nathumna, nathumwui mirin chikatlaga, iwui mirin Varena singmiranu, somiranu jida pāng khangkakā chiwui vang Varena nathumli somiranu. Aramma meeting kupkahai tharan, nathumna baptize khui kajibing hili ngasopamsa jo, kashinakha. Laga kathāda rekrikra kaji, chiwui khararchan sāsa. They have promised to join the baptism, and you can still appeal again. Yes, I'd like our evangelist to come up. I baptized 17 years ago. Yeah. I'd also like to thank the conference president and treasurer for calling young men into the ministry and supporting them. Thank you so much. Why don't you tell us, you were baptized in this building 17 years ago? Check. And why don't you tell us, yeah, go ahead. Ava ili maraikahaina, kha i ali mamaraimana. Zingkum 17 shikakahaira, ana hili stage li ili baptize sāmi. Nuirāk eina leisai. Ina Varivarāwui pongli church li ringkasai jilala, Varivarā khipākhala kaji hi i mashā eina matheikhuimana. Kha Varivarāwui lukhamashan leikashi eina phārākhamiwui vang, awui kaphā acham maram leikashiwui vang eina i aja Varivarāwui vang, awui sokhamiwui vang eina awui shongzali What's he saying? Ana ngasomida shurzat khavai sāda lei kaji chi hāngngai. Kala baptize sāki kajibingla hāngngai. Ithumna pheikar akha khuiakha Varivarāva ithumli pheikar thingthing langmeikharda ana ithumli sāmiya, ngachonmiya, kala katommiya. Isaiah 55:11 li hānghai thāda, Varivarāwui tui akha sāhāngshok kahai hi, kharin chi leilaga, kupsanglaga, ot chi kupsanglaga hanungra da hānga yang. Khamasā eina mahanunglākra kho, Varivarāwui tui chi, ot chi sākuplaga hanungra ji. Ana athā yaosang kahai chi maraisai pastor va. Kha Varivarāwui tui chi athā kharshoklaga, naoshinaobing runo, atam chānkha Varivarāna homrāmilaga semlaga, baptize sāthong eina, ina shākhi sāda Khristali khuisanghaira kho kaji shākhi kasā eina, ana chithang eina, mirin chi semmi phoka. Manglārin, ningrin, phasārin. Iwui kaphāwui vang eina maningmana, kha Varivarāwui lukhamashan leikashiwui vang eina chi hāngngaina, ningshilāk haira. Thank you. Ningshingaira Ngarorsona, awui mirinwui shākhi sākhami vang. Being converted is the greatest blessing God can give any one of us. Varena ithumwui ning wuklung ngachei khami chi mi kachivali mishapa. Let us pray. Seihā sāsa. Dear Father in heaven, Kazingramli khalei ithum saikora Avā, Tomorrow we're planning a baptism. Akhama ngathor ithumna baptism sākhavai ngarānhaidalei. You are the shepherd. Nana ithumwui kahomana. We are your sheep. Ithum hi nawui yaonaobingna. May we hear your voice. Ithumna nawui khon akhak shāda. And follow you for the rest of our lives. Mirin peida nali shukazatda avāva ngasāngasakmilu. Give us your grace and wisdom. Nawui thangmet kala lumashan khami chi ithum saikorali mimilāklu. Until you come in Jesus' name. Na Khristana maratrārang kahai eina tangda ithumli yangsangmichinglu kaji Khristawui ming singda kapona. Amen. Amen. Hello. Thank you, Pastor Park, for such an inspiring message. May God continue to bless in all your ministry. Kala Doctor Park li ngachonmida khalei Pastor Ningkhanung kala Doctor Paoring, ithumli shepshi tui makasāla kachungkha zangda khaleina. Kha mataimeida ithumli phap tāmei khangasaka shepshi tui eina ithumli translate sāmilaga hithāda mataimeida phap tāmi khangasak chiwui vang ani khaniwui tungli Varivarāwui ot kasāli Varivarāna makhavāta sokhami chi tāshungmilākranu kaji hi hāngngaida lei. Kala ngai tangkhamang ngayā hili kayākha sik sālala Varivarāwui kathara tui chili rāchanglaga rākazipda khalei nathum kachivalila Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Ara ithumna ngachangsang khavaiwui vang khangachangwui laa hi 278, 278 hi sāngarumra. Chieina ithum khayā kashaina saikora nganingkāda sāngarumsa, 278. Kathar Khamathenga, sāshap pangshapna pemting kahaiya, kazingramli khaleiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, ithumwui wuklung tongtingda, ningkashi khami eina ngasoda, namingli, Kasā Akhava Varivara, masotmiluishitli, Tangkhul luiram hili, Kasā Akhava Varivara, khamashung khangarong rin chili okathui, kala khamathuk, kala mashun rin chili okathui hi darkar sālāk haira kajiwui vang, Kasā Akhava Varivara, nana phākhamei apong chi ngarānmida, Varivara, Doctor Paoring awui team li, Kasā Akhava Varivara, chihounglaga ithumli achonthang haophok thanghonwui eina aja rāshungda, Varivarawui leikashi, kala huikhami, kala khokharumwui pongli, langmeida kathiwui pongli, langmeida Varivara nana kakhane latrāluishit kaji, ki kajiwui maramli, kala Proho nawui church kajiwui matangli, Varivara apong ngatei ngateida ithumli mathālāk eina Pastor Park na Varivara katom rāmihaira. Avā Varivara, yaosang kahai athā hi shongfa khoreili tākatunga aremali kashimānna masāngasakmihaialu. Kha Kasā Akhava Varivara, ngarān kazakzaklaga yaotā kahai athā hi, Kasā Akhava Varivara, ngalei katumali tākazanga athā ngasāda, ithum kachivali nganākhui shikhui kahai chiwui athishurda, Kasā Akhava Varivara, aja manglāwui zatkhang nitrei hili rāzang kahaiya ithum kachivali nana kakhane latrāki kaji tharan, Kasā Akhava Varivara, ithum kachivana ngarān kazakzak kahaiya nawui rao avava ngasāngasakmilu. Khamashung rin chili, kala nawui kharinga tui chili kahaolaga okathuiya rao avava ngasāngasakmilu. Langmeida nawui mangāli chihānkapaiya avava ngasāda, ithum kachivali Varivara nali shaititlaga okathuiya naongarā avava ngasāngasakmilu. Varivara, nawui vang da shākhi sākahaiya Doctor Park wui tunglila, kala program singmida khalei kachivawui tunglila, nawui makhavāta sokhami chi atam kachida tāshungmilu. Ara Kasā Akhava Varivara, nawui khokharum hi ngachangsang haokida, kachichāwui shimli ungasāmser haora. Kasā Akhava Varivara, akhama ngathor ningthar kala yangthar, ringkaphā khamathān eina nawui sokhami sāpat, kala khorumshim hili Varivara saikorana rālaga, rākhorumluishitshap khavai, ithum kachivali nana tangkhamang ngayā hi chingri eina ngasomiluishitlu kaji hi, ithumli ngatangkhami Jishu Khrista namingli seihā sāda kapona. Amen. Akhama baptize sākida leida khaleibingna arui kashinaka ngaraimisālu. Yarui mashok chaorangga ina akhamawui program hi teomeikha chitheihaoke.